Rasanya ini. Naeng martandang do ho? Martandang. Atik barang naeng dibereng ho. Dibereng, hai. Anak boru. Wah, lomo do tu rame anak boru. Ah, mana ada itu dah. Ih, lah, mana ada lah kalau udah macam awak udah nggak ada lagi itu semua. Apanya nggak ada? Iyalah. Artinya kan cuma nengok aja kan. Nah, nengok aja biasa ya sih, banyak sih. Iya kan? Jadi, molo dibereng ho anak boru. Molo bagak, boha do pangkilalaon? Biasa aja. Biasa. Ndang songon na bagak. Ah, nggak ada itu, biasa lah. Apalagi kalau banyak anak boru kan. Alah, kadang-kadang, apa itu gua, gitu aja. Molo adong muse na matua dohot. Sama, serupa sama itu. Jadi berarti anak boru i pe sarupa ma songon anak matua. Sarupa itu semua. Lantaran cuma, nah, kita kan istilahnya kita kan sudah ujur. Ujur, ya. Nah, udah tinggal mau mati. Masuk. Itu lagi. Ya, berarti marujung do sude deh. Marujung do sude. Na bagak i pe lewat do. Ah, holan i do. Dorang so mate. Mate iba, ba. Ba di aha tu gereja jo, kan? Ni hua. Hah? Ni pasahat diri tu Debata. Ah, i do perlu do tong, gitu. Perlu do te. Jadi, mau tahu ma angka dongan. Asa ni aha tu gereja, kan? Lek hamu tingki muna tu gereja. Alana, unang tu aha do goar ni na disko-disko i, ndang lapatan ni, ndang lapatan ni. Ndang lapatan ni disko-disko i. Molo sali-sali, ndang pola. Itu tong. Iya, oke. Anggo sali-sali ndang pola de. Pola, pola de. Alai unang jotjot do tong. Habis hepeng. Nah, ndang kolak-kolak habis hepeng. Aduh. Hah? Ba, unang gabe lilu ba baenon ni. Oh, iya. Unang gabe lilu. Iya, iya, ba. Tamu dak karungan. Unang gabe lilu ate. Oke dah. Dadah. Enak ya.